Arben d'ar bet. Arben d'ar bet. Hag ar peoc'h a zo. Peoc'h a zo. A c'hourses oa dispariou hag an an amzer vrao a gandu de kemer pers un tammik bordelik kepet ekiz bet voech, me mem eus ra om deud a bend do ver an traoù. Yolo Morganog oedd y dyn a ddechreuodd Gorsedd, wrth gwrs, ac yn Llundain, yn Primrose Hill, y sefydlwyd yr orsedd gyntaf. Ac blwyddyn dwytha, mi roedd yna seremoni yn Primrose Hill i gofio am y cyfnod hynny. Ni o cerddus a dro yn gonol coint yn parna henyw arwyth if os nepeth differens hag ena yn cyrno hag oma unwaith yn Breton Fyn del Grisa. Ar Eisteddfod, wrth gwrs, ydy sefydliad, y prif sefydliad yng Nghymru, a mae'r orsedd hefyd yn sefydliad ebyn hyn, a'r orsedd sydd yn cynnig anrhydeddau i bobl yng Nghymru. Del Grisa fe mae'n orsedd pur posec yn cyrnol Dryffyn Bosag yn gonesogaeth ni, a lemon nebys gwanhez, ag an orsedd yw pur gref rag yn gonesogaeth ag un arbennig ag yn ieith ni mae'r drwth yn ôl. Dwi'n meddwl bod Gorsedd Breiddh yn Ysbrydain yna i ofalu ac i hybu llen a barddoniaeth ac ysbryd, yr ysbryd Celtaidd i bobl ddod at ei gilydd i ddathlu bywyd Cymru a'r gwledydd Celtaidd. Dramafod!